Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессийӗ иртрӗ. Ларура депутатсем пӗртен-пӗр ыйту пӑхса тухрӗҫ – пенси ҫулӗнчи хӑш-пӗр ҫынсене укҫа хушса парасси. Пенсипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӑя кӗчӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – аслӑ ҫулхи ҫынсене ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Саккуна пурнӑҫланӑ май хӑш-пӗр кӑлтӑксем сиксе тухнӑ иккен. Калӑпӑр, хӑшӗн-пӗрин пенсийӗ пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене ҫитеймест. Ҫавна шута илсе Раҫҫей Правительстви Патшалӑх Думине пуш уйӑхӗн 4-мӗшӗнче сӗнӳпе тухнӑ. Саккун йӗркипе вара ҫакнашкал ыйтусене Раҫҫей депутачӗсем сӳтсе явма пуҫличчен малтан регионсенче пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ паян шӑпах ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗ. Пенсионерсене пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫи кашни регионта тӗрлӗрен. Чӑваш Енре вӑл 7953 тенкӗпе танлашать. Эпир никамӑн та ватлӑх укҫи унран сахалрах пулмалла мар. Анчах хальлӗхе республикӑри 30 пин ытла ҫыннӑн пенсийӗ ҫак шая ҫитеймест иккен. Ку йышши ватӑсене унччен те укҫа хушса панӑ-ха. Анчах та малтан ҫулсерен индексаци мелӗпе тивӗҫекен тухрата шутланӑ, кайран тин пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене ҫитернӗ. Малашне вара Раҫҫей Правительстви сӗннипе малтан пурин пенсине те маларах асӑннӑ чи пӗчӗк виҫене ҫитерӗҫ. Ун хыҫҫӑн тин ҫулсерен тивӗҫекен индексаци процентне хушӗҫ. Мӗн парать-ха ҫакӑ? Республикӑри пӗр ҫыннӑн пенсийӗ те пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен катӑк пулмӗ. Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политика комитечӗн ертӳҫи Вячеслав Рафинов палӑртнӑ тӑрӑх, регионсем ҫак сӗнӳпе килӗшсен ҫӗнӗ саккун кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗ. Урӑхла каласан, пӗчӗк пенси илнисене иртнӗ уйӑхсемшӗн те укҫа хушса парӗҫ. Депутатсенчен пӗри кӑна тытӑнса тӑчӗ. Ыттисем пурте ку йышӑнӑва ырларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.